tri chopa. Tri marathon ultra mewn tri diwrnod. Yr Wyddfa, Cader Idris, Pen y Fan. Mae Lowri Morgan am herio ei hun i redeg 100 a hanner o filltiroedd. Mae mwy o bobl yn dweud bod chdi'n bonkers. Dwi'n cytuno dy ti fyna. O'r gogledd lawr i dde Cymru mewn tridiau, gan ddringo'r tri chopa. Ond a fydd yr her yn ormod iddi. Mae'n hawdd i gychwyn. Mae'n anodd i stopio. Mae'r paratoi yn galed, ond y rasio'n galed achfydd. Achos os fi'n cael diwrnod fel heddi fory, dwi ddim yn mynd i orffa mewn tridiau o ddifri. Lowri Morgan, her 333, nos iau ar S4C.